Aprendemos a mandar una carta a una amiga en otro país. Primero, encuentra una amiga y habla con ella mucho. Hola. Hola, amiga. Segundo, pídele su dirección y dile que tú escribas una carta a ¿Cuál es ella. tu dirección? Mi dirección es 4781 Calle de Árbol en la Ciudad de México. Gracias. Adiós. Escribamos la carta para nos amiga. Escribe tu mensaje en el papel. No olvides firmar tu nombre. Consigue un sobre. Pon la dirección de tu amiga en el centro del sobre y pon la dirección de tú en la esquina izquierda. Pon una carta en el sobre. No consigue una sobre que es demasiado pequeño. Enviemos la carta. Encuentra al correo de la localidad. No ve a domingo porque el correo es cerrado. Manejémonos al correo. Compra una estampilla. Pon la estampilla en la esquina derecha del sobre. Eche la carta al buzón. No eche en la caja de paquetes. Vámonos a casa y esperemos hasta que ella reciba la carta. Miremos en el buzón. En 3 días llama a ella y pregúntale si ella la ha recibido. Hola, amiga. ¿Tú recibes mi carta? Hola. Sí, tu carta es fantástico. Ahora has aprendido cómo escribir una carta a una amiga en otro país.